Belanya kepal hamya Tiprasa Neta Menteri Tiprasa rokni kepal hamphano kami tongnai budinai Tiprasa ni kepal hamya tabuk triple government Tripura hastewa tongaibo sakni rang thumlaino kami lukurokni rang thumlai amchani lahar JCB tubai senamna nangkha 12 takar jal constituency bai khobjak Giri Chandra kamini lukurok election phayo thango dofani kok sawo thango phiaba Tiprasa kami tongnai arona aro khenanya di borokni kepal birmani kokno bobo hai nongni je kamini je laharok hamya mani tam bobo hai jingjalung kha kisa saikinalu buina no ani nong khani hambai ro media pa songno no phaiya ma ke sini song mani bagai sini o lama ni problem kai jeng 100 परिवार tongo tai jeng lama tei nasa ja bazar khojar tai school tongo oti khina jeng wati pante choi lema tongo tai abon bisingo jeng personal senam lagi kisah cost ni bagai gaban ni bagai konyam sungo sarkarong ni jara sarkar asuk tongai rong sung konyam sungo borok chino lama no jeng je wakhman ni jara tipano tai poribar ang kisa kori thakna tai poribar 100 poribar tongo sinaro lama kata o lama no kisa senam renan bagai jeng sarkarong thani koyuta no para mu hota mo para ni mu ka chino mo Giri Chandra para tai para Panchayat kasi nomo sangkungma blok kasi ni jompoy arti blok men rasta ba gana no men rastan kana seseng lama rok snami reza gi asin khub kosto tonguta o lama biango pai bo jaga hati noroksa sino lama yang mo yang thaka ka jompoy jala kasanai yang thaka ka jeng yang ma ke para bisin tege habu yang sor bazar sau o lama je hamyang tongmani bisi busuk rok kha norok himima tongmani o lama balok khamo sipem सरकार से 35 बছর চাই থাকা অবন বিশিক ন লামা খাইজাংমান এমনি নরক নি কামি রগো রক সুগ রকম খাংকে হাই কবা চিরাই খনাই রক পরি নাই রক তং রং নং রগো ও লামাতি মাং দলাই লাইতং এ ও লামাতি মালায় রক সুগ দুগুং খাংকা তো জং ওয়াই রগো বালাই मा थांगता कुनु एम्बुलेंस गाड़ी रक फानिनि कुनु सेपसाप करे हंके फायर सर्विस रक फानिनि कलाई खांके बोबा हायं फाइया ता फाइमिया Engke neng tabu haste hapang neng tamu kok kesana nih musuh. Haste hapang abon kok kesana musuh gua jengno taksi lama selama idro bona nih. Cini lama no sudah khair kangke sengaseng hamza kota. Nini sini mong? Sini mong ke bisurani deh boma. No, jadi no.